Bóg wkłada szaty, kapę w liście i kwiaty, mówimy wiosna. Olszyny, brzozy, biały żagiel czy kwiaty na tamtym brzegu. Buczenie trzmieli, łąka jest instrumentem, milczenie wody. Floks o poranku, różowy pocałunek na powitanie. Ciemnieje mięta, pachną zielone jabłka. Dojrzewa lato, różowe trawy. Na piaszczystym pagórku jest takie piękno. Na piaszczystym pagórku jest takie piękno. 2013 rok Kaszebsko-Pomorski Zrzeszeni łegłosiło roka Janusza Stanisława Paserba. Ksandza, liryka, lubłetnika kunsztu, pisarza, historyka. Człowieka, który był znany i miał wyżani w wiele placach Europy, ale łysoblewie pykłech u pomorską zemia. Jednym z jego lubłetnych mylów na Kaszebach był Żarnówc, do jakiego ryt jeździł wnetka łebkłeźdi lato. Do dysu ledze pamiętają Ksandza, jaci podzewie łekłeli i ryt chłedzą na sztrąd jezora i młyża. Ksiądz Pasierb wiedno przejeżdża co roku, jak blues mógł, do Żarnówca i przechody z ministrantami, z dziecami, szczególnie z knypami na plażę, a u nas wiedno zatrzymywy. Ksiądz Paserb urodził się w 1929 roku w Lubawie. 5 lat później jego familia przecygła do Tczewa. Po zdaniem egzaminu do zdrzenia w tamecznym liceum rozpoczął studia w seminarium w Pelplenie, a skończył je w 1952 roku. W 1957 roku obronił doktorat na Akademii Katoleckiej Teologii AKT we Warszawie. Potem studiował archeologia, historia kunsztu i patrologia w Rzymie i na kantonalnym uniwersytecie we Friburgu w Szwajcarii. Wiele rejsował, łysoblewie do obydwu Ameryków, Nordowi Afryki, na Bliższy Wschód. W 1963 roku wykładał na AKT we Warszawie i w seminarium w Pelplenie. Na warszawskim uniwersytecie dobył habilitację. W 1972 roku został mu przyznany tytuł profesora nadzwyczajnego, a 10 lat później zwyczajnego. Był należnika wielnych polskich i zagranicznych, kwestionalnych i świeckich organizacji, między innymi Komisji Episkopatu do sprawów kwestionalnego kunsztu, papieści Komisji chronienia artystycznej spytkłewizny i historii Kościoła, Komitetu Pouczenego Kunszce Polskiej Akademii Pouczene i wiele innych. Czyli poznowu mezioce Ksandza Paserba nie jest meju zadzałowony, że tak pokochał Żarnówc. Miał do chtyłe w kółse nielen opyszną netera, ale mógł też podzewiać tyłe też zabytkłowy kwestiu. Kościół był budowany na przełomie XIII i XIV wieku. W 1346 bodajże została zakończona budowla. Zostało to zapoczątkowane przez cystersów oliwskich, którzy tutaj dostali dosyć dużo ziemi od książąt pomorskich, ale ponieważ tutaj nie zasiedlili tego miejsca, sprowadzili siostry cysterki, które w tym kościele były do XVI wieku, prawie do końca XVI wieku. XVI wiek to czas reformacji. Poziom życia duchowego, religijnego, jakby można powiedzieć, był bardzo słaby w tym momencie i bano się, biskup włocławski, wówczas Rozdrażewski, bał się, że Kościół będzie przejęty przez luteran, którzy tutaj po prostu w tym momencie reformacji dosyć prężnie działali. I jakby, żeby może i ratować to, zaprosił siostry benedyktynki, które przybyły tutaj pod koniec XVI wieku. Były tutaj do XIX wieku, w epoce Kulturkampfu była kaseta zakonów w państwie pruskim, stąd Kościół stał się już kościołem diecezjalnym, natomiast te całe majątki, które należały do sióstr, zostały jakby przyjęte przez państwo. Wystrój barokowy kościoła i stylu rokoko to jest dziełem sióstr benedyktynek, natomiast sama bryła kościoła gotycka, również pojedyncze elementy gotyckie, które w kościele możemy zobaczyć, to jest pierwotny wystrój właśnie, który pochodzi z czasów cysterskich, z czasów cysterek. Bene kościoła należy sobaro wiele wyrtnych dokazów kunsztu, które ksiądz Paserb poznawał ponad 10 lat temu, a my możemy robić to dzysy. Wśród najważniejszych są gwysty gotycki, pieta, która pochodzi z 1430 roku i wspólnicie w sztełce figurów przedstawiających lecce i anielści głowy
tej sej splotły z rozcenama. Na dwóch spłernikach stoją figury Madonny z Decątka i Katarzyny Manczelnice. We wschodnim dzylu kościoła należy sa prezbiterium. Stoją w nim wełtyrze. Przydny z lat 1686-1719 je barokłewy, trzydzylowy. Jego centralny łebrys przedstawia scenę zwiastowani. Na postacjach Maryi i Gabriela są nałożone strzybrzne syknie, zrobione przez gdońskiego złotnika Jana Szlaubica. Na tym obraza należy setmenastowieczny dokaz, ja ci przedstawię świętych Benedykta i Scholastyka, a jeż weźmie świętą Urszula, pierwszą patronka kościoła. Błeczne mnisie w ołtarze są poświęcone święty Trójce i święty Anie Samłetrzecy. Czyli byczno przyzrzymy so jednemu z tych wełtarzów, możemy widzieć herb Żarnówca z sarną i klucioma. Na błekach prezbiterium mamy stale z 1719 roku ze scenama z rzecego świętych Benedykta i Scholastyci. W nawie zostały postawione ciekawe wełtarze święty Barbary i pańści Monci z kwel 1630 roku. Mysły obrazy, jaci se w nich należają, pochodzą ze szkoły znanego pomorskiego malarza Hermana Hana. Z dredzi zapadnej strony kościoła uzrzymy setmenastowieczny poranczy z figurama Chrystusa i apostołów. Za nima neogotycki organowy prospekt. Dwie odnordowe strony prowadzą nas do klasztornego krużganka, z jakiego możemy podziwiać między innymi wyrydać z pysznym kwiatowym ogroda. Od zapadu jest postawiona wieża. Dwaspadowy dak, kryty ceramiczną dakówką, jest zakończony sygnaturką z nankłewną dluty sterści budowizny. Od nordy parłanczą sa z kościoła klasztorne budynci. Bene świątnice je barowidno. Nawa i prezbiterium są zakryte gwiezdowym sklepieniem. Łekna tłeżą sugestia ryśnoty w góra, w stronę gwiezd, co zdobią klucze sklepieniów i rzezbionych XIV-wiecznych wspólników. Kwel kościoła należy samoły smantoś, jaci powstał już w XIV albo XV wieku. Jest on jednym z najstarszych dzejnych smantożów na Pomorzu. W najstarszym jego dzylu mamy groby proboszczów, księdza Andrzeja Bloka i Kurta Rajsia i grób doktora Franciszka Żaczka, a też dzyzniowe nagrobcie klasztorniców znaczone białym a brzozowym krzyżama. Wyrt przejechać do Żarnówca, żeby na swoje łecze uzrzec weźne dzelne historie. Leżnostom do taci wanodzie i obzerani tych wszystkich zabytków mogą być chłecle organowe koncerty, jakie odbywają się w tym placu od pera lat. Po pierwsze, mamy mnóstwo turystów tutaj. Z drugiej strony kościół ma też świetną akustykę i oczywiście pierwsze lato muzyczne w Żarnówcu, cysterskie lato, to była taka próba, czy warto, ale okazało się, że warto. Cieszą się wielkim zainteresowaniem. Koncerty są organizowane we współpracy z Polską Filharmonią Bałtycką w Gdańsku. Jakby od strony merytorycznej czuwa Filharmonia, żeby dobór artystów był na odpowiednim poziomie. Gościmy artystów z Polski, z całej Europy. Ksiądz Paserb, jak no lubetnik szeroko rozumiany kultury, byłby gweseret z koncertów organowych w Żarnówcu. Kłypisał w miejsce na górze, że swoją wielgłość człowiek bierze nie leno z leciny tere, ale przede wszystkim z kultury. Człowiek źle chce być człowieka, jest skazany na tłożenie, aby branie udziału w kulturze. Zankani, jak pisze ksiądz Paserb, stywy ponad wszystkim, co go ogręciwy i zamyky. Zankani potwierdzywy swoja łelnota. W swoich książkach pisał równak nie leno o kulturze. Pamiętał też o swoich lubetnych placach, między innymi małe Żarnówcu. Żarnówc, zburzony wałe płegudny zelonosce, kłemudny 9 lepinca 1976 roku, płe triumfalnych młodrostcach i złoce, prywdzewie płemłerści dzyń, ja ci nie chcę sa widzec. Umęczony tak, że ni mu młece meslec ani chłedzec. Kłada sa płedlasa i wzyrył na jezoro. Stundka zdrzyłjem ciebie z łejca i matką. Na łedze łegnisty sztryb, ja ci przecył byt. To ciedes lata temu łebzema, łebcia spełni miesiąca, jachujem na purgach stronał tyfle łyszczący ziewim z szybra. Dzysy, dzyń wspominków. Widza jezoro przez zelony kłosę chudy głezieta. Z błeku cemniejszy wnetka czyrny zelono swojej nowi głolysku, jak płedrus. Tam buczyna i dambina, jasnozelony, wiesoły, z chrzęszczącym i szymarzącym dywana z bukłewych łeżechów. Dobrze je derchać zemią, przejmać to, co ze sylu nie błe. W 1993 roku niebo zesłało mu równak całą chłeros. Ksiądz Paserb nie przyjechał blato do Żarnówca. Dla jego drechów było to bardzo dziwne i pamiętają to do dzysy. Nie było jego latem i on przejechał we wrześniu.
ze swoimi znajomymi przeszli do nas i Jezus zauważył, on tak, no, nie był łebla, to on gdy boje jada do Druskenik na Litwa, lecz bojemom chory kręgosłup. No i Jezus tak po cichu zauważył, on chce jechać na Litwę, a człowiek świata, on mógł być w najlepszych klinikach na całym świecie. I to mnie tak pewnie zadziałało, ale oni tam bardzo dobrze leczą kręgosłupy. No ale niestety potem my nie mieli żadnej wiadomości, ale my ją widzieli w jakimś wywiadzie przed Wszechściem Świętym przy seminarium w Pelplinie i ja widzę, że on bardzo się zmienił, schudł, bardzo lechowezdrzy i się okazało, że on był ciężko chory na żółtaczkę wszczepienniące. No i niestety odszedł w wielkich cierpieniach. Wiem, że jesteś światłem, bo nic nie widzę. Wiem, że jesteś drogą, nie wiem dokąd idę. Wiem, że jesteś światłem, bo nic nie widzę. Wiem, że jesteś drogą, nie wiem dokąd idę. Wiem, że jesteś życiem, przecież umieram. Wiem, że jesteś życiem, przecież umieram. Wiem, że jesteś życiem, przecież umieram. Wiem, że jesteś życiem. Ostatnie słowa te śpiewy, wiem, że jest rzecem, które umieram, należają się na grobie księdza Passerba. Jest on pochowany nie w Żarnowcu, ale w Pelplenie, bo to w tym miejsce pisał, że je jego do doma. Na pięknym Żarnowskim smantu, że zostało za to wiele jego drechów i dreszków. Między innymi ma siostra Dorota Debka, jako po śmierci księdza Passerba, życzyła mu, żeby w niebie kwitł jemu piękny Żarnowc, zwany też po kasiepsko Jurka. W Żarnowcu ksiądz Passer poczuł się też miłoty do pomyży i kasiebizny. Profesor nie gdy po kaszybsku, ale są nazwy pitowe, bo my są chwalili, że my jesteśmy czterema kaszebami, nasze rodziny są, familie są takie bardzo styre i on sobie pito o zwyczajach, o różnych takich rzeczach i my sobie takie opowiadali o pustych nocach, o zwykach takich różnych na święta, na Boże Narodzenie, na Wielkanoc. Dla księdza profesora miłota do Kaszeb, Kłecewiu, do swojej domycyzny była czymś nadzwykle wowyżnym. Kiedy w 1989 roku dostawał medal Bernarda Chrzanowści w Paryżu wiatr Edmurza, rzekł: Myli ojczyznę uczą rzec we wielkich ojczyznach, we wielki ojczyznie ledzy. Kto nie stoi we to, co bliści i tego nie rozwija, cańśkły mieć wiara ziemdze w sztandze, skrzesać z wielki w secie całodnieseniem do tego, co wielki inny więksi wzięcim na świece. Nie je dobrze być rozlubionym w abstrakcjach. Dywając bycien k temu, co bliście myli, mamy jakąś gwesnota, że na to nama sygnie serca, że to je miłota na najemłe źle włesce. I mamy jeść jedna łeranc, lekcja ziecigłe, która zaswiadczyła prywdze, że to, co nie je wielki, co sa bezkońcowy nie rozcygu, musi rosć w głąb i w góra. Tym sposoba rozwijają sa kłężenie, a do nieba wznyszują sa gałąze i liste i w tym je jako znudzeje na brzód. Dla księdza Passerba myłą ojczyzną było Pomorze, jaci w książce Gałąza i Leste przyrównywał do Galilei. I jak tu nie wierzyć, że jest to ziemia Chrystusa, który po niej chodził i został ukrzyżowany na Kalwarii Wejherowskiej, dokąd z pobożnym weselem szło się na wniebowstąpienie z pielgrzymką z Redy. To oczywiste, że w Pucku obchodzi się odpust na świętego Piotra i Pawła, bo Piotr z towarzyszami rybaczyli przecież na Zatoczce, którą Nowaczyński jeszcze przed I wojną nazwał Bożą Zatoczką, gdzie wciąż jedna z toni nazywa się Pioterkowe Stopy, a Matka Boska mieszka w Swarzewie,
dokąd pielgrzymowałem w deszczu na 8 września. Apostołowie zresztą to 12 wielkich głazów na plaży w stronie Rzucewa. A ilu tu żyje do dziś Abramów i Abrahamów? Piękny kaszubski świat. Na końcu chcemy już wrócić do śpiewa ziarnowietczy haiku i wsłuchać się w słowa poety, ksandza, znajoża kunsztu i lubłetnika pomorsko-ziarnowieckiej ziemi. Na piaszczystym pagórku jest takie piękno. Na piaszczystym pagórku jest takie piękno. W śniącej ciemności wilgotne liście morwy i szept topoli. Na naszej plaży lato jest rudym chłopcem grającym w piłkę. Spadają gwiazdy, przez sen biją chrapliwie zegary śmierci. Blask je przesuwa słońce, czy to ja gasnę smugą na murze. Z twojego lotu jaki smutek wywróżę, orle, aniele. Już niedługo tylko w sobie wędruję, odkrywam światy. Blask na samym dnie, gdzie już zamiera światło, odnajdziesz perłę tu. Blask na samym dnie, gdzie już zamiera światło, odnajdziesz perłę